Danki pa keda ku nos i awor nos informenan di Sint Maarten. Siman pasá, promé ku bispu di Pasku, Korte na Sint Maarten a dikta sentensia den e kaso Ruby ku Ministerio Públiko a entamá kontra di Claudius Bontkemper, miembro independiente di Parlamento. Awor eks miembro di Parlamento, su kasá i e doñonan di Robelto and Sons pa soborno. Den korte su motivashon den e veredikto di 68 página e ta ku e komportashon ku Maria Buncamper Molanus i Claudius Buncamper ta kousa daño na e konfiansa ku e habitantenan di Sint Maarten tin den e integridat di servisionan públiko. Den nan posishon, nan mester ta role model den komunidat i mester a aktua den e mihó interes pa e pueblo di Sint Maarten. Maria i Claudius Buncamper no a demonstrá ku nan a komprondé e ilegalidat di nan akshonnan den e kaso Rubí. Inisialmente a pidi sinku aña pa Claudius Buncamper ku e no por ehersé un funshon den servisio públiko, pero mirando e severidat di e kaso, korte a dikta shete aña. E verediktonan aki ta demonstrá ku e sistema hudisial ta tuma e tipo di krímennan kontra pais i su habitantenan hopi serio, espesialmente ora outoridatnan den servisio públiko ku mester protehá e patrimonio di e pais kometé nan. Señor Buncamper via di un komunikado a indiká ku respektuosamente nan no ta di akuerdo ku e veredikto i a apelá e kaso. Segun Buncamper, e veredikto Ta 68 página di splikashonnan genériko i korte a neglishá nan argumentonan. E ta hopi difísil si no imposibel pa ferwagt hustisia den un sistema kaminda un grupo selektá ta forma un organisashon ku nan propio tim investigativo, esta TBO, nan propio tòlknan, nan propio sekretarionan, nan propio prokuradornan general i nan propio wesnan. No por haña e balansa di hustisia den un sistema asin'aki. Buncamper a finalisá bisando ku semper nan lo aseptá nan responsabilidat pa kualke fayo legal, loke nan a hasi den e kaso aki, pero lo buska hustisia den apelashon, kasatsi i asta Korte Europeo di Derechinan Humano si mester. Televidente di Dutch Caribbean TV i oyente di Bos di Boneiru, danki pa sintonisá Noticiero Estelar di awe djaluna, 27 di desèmber di aña 2021. Pa ami tabata un plaser pa ta balesadó pa awe nochi i mi kier a invitá bo pa keda den e bon programashon di Dutch Caribbean TV. I awe nochi, televidente oyente, nos tin un entrevista eksklusivo ku nos kolega Miritza Haakmat, a tene ku e tan famoso Niorca Nina Lindeborg, mihor konosí komo Mafia Meid. Esaki tabata unu interesante. I al final, televidente i oyente, no a keda mi nada otro ku deseá bo un felis anochi, un bon siman i laga nos bisa te e próksimo bia. Chao! Flow Curaçao a presenta e noticiero estelar di Dutch Caribbean TV.